Karom, Piniada Bertalong Penili Samira Singh Jayanti Katharpi, non Bertang Ton Pen Arjukta. Birmaini VDCMA Pu Barim Khorsing Rong Parpen BJP Soching Mandal Committee Pen Alang Lipan Akoi Kipia Putak Ning Duk Pikan Lupusi Kad News Perang Kiang Nu Lam Thej Paklangpon. Khorsing Rong Parki Komentuni Penta BJP Asong Kapang Tangapan Loksi Sai Claim Pon Pom Lang Lapen Kidamtang MLA Kilige Hud Lithota Megjangji Nojangji Rup Singh Teron Pan Kipahai Vegji Phansi Sai Claim Pon Lo Ponta Non Ki Congress Amunit Pura Akoi Nang Ki Pilong Pop Ki Ning Duk Piklo Pusi Chithan Pon Birmaini VLC Kachari Ponjia Phanta Sakti Kendra Pen Chingwai Edlo Bonta Mei Hud Arpu Kachipi Abang Pu Kaprek Lapen Non Arpu Kipek Tu Abang Pu Kapre Lasi Lapusona Sai Ki Claim Laki Birmaini Arat Phan Kapachar Bujia Sai Si Claim Rong Luputa Alang Lipen Ningji Pontu Lasi MLA Rup Singh Teron Lapen CM Tuliram Ronghang Alang Litum Bangso Puthak Insai Paminangji Pusi Rong Parasang Hopen Kachuningri Padupon AVDC Chairman Roman Pator Fanili Jugang Tung Ma Ili kacuning rigang tung lah hello alang li kedam tang da chak lo sokti ken ro meeting nang do det penta alang li pulo je nang tum ke hada ke claim abang pu da weather report si presiden abang ke khon fan pidana secretary abang ke umparati sang ho lo pot amat halapan abang ke umpara lenta DLCC neng pulo pot sarpu DLCC pinang pulo alang li pandai program tok pon lo na pen pu pen abang ke aban ke claim bong fansi tộc lo sẽ tam bên bằng to nàng tum chỉ khi xây làng phát nàng tum chỉ bạc thà tu cam thế thế lúc cái claim silang một pot machine để sudah pek dun lo pek dun det pen alang tum bang tu cái pon bang phanta inut phanta pitu thế đấy asik cái pitu bang kali li phan si pirong lo thế cái se pi si tani ning oi ande lo sẽ tam là sona bang cái claim clear son te message ni tum kumitira tam se cái mi thegi kang tang thegi am se BPS sarkar ke bang pen purboton sarkar plote ni tum phan son pensi kecerak pacitu thei ma pusi ni tumbang e kamatha sestaminon bangang ke matha naglo asini linon ki khibom emale sal phan chuni ri kang tung nang le so cheng mondol presiden phan lang chet nangji elang nia thege nang le tum ko son pensi ke claim ke dama alang li phan lang konvek nai non son pulete nil tum local committee long kana pacar bo bijis nang claim rong lo nil tum committee nang api priyara presidensi alang li bang nang claim rong lo asila bang nili ningdu asi nili phan BLCC nang pini palam ave ta nili phan nang pivek nang palam pupe sta nili phan nang piang ne stame dakpan sondorong pi se dai to lang li asap ada itu do chetlo la pen ke dam tang non MLA sar phan kachera kachitu dun pen election pahai nei pu pen jirlo phelo ko an ne ke chubo idun mithang gari kerok pen nitum bahini ko an ne jir pu pen kachubo idun la hai nei pu bang fu krong aju phelo ni tum ju kem ni kem bong sang se pin dor de pop ke mi thang poket lok yang thu je thai dun anta nili tum pinyar ni por nili phan bang congress ki claim la ek presiden aplang li presiden barim bang ke son si claim pu nili phan ko ye wana bang ke local committee presiden ma ko nang wan ma mondoro presiden ma ko wan la bang nili ning samse nili ning yang ye ping nili salam nang pu bang ke si chairman phan lang vek nang ji ko son ke lang ni the bang ke nili tum phan su dak su cheng lo su cheng kang long adak Birmainia Piasalong nilitum phanang pacar butor kam na claim presiden ke VDC chairman phan ke nang litum lang vek nai busi nili Tuliram Ronghang sar phan churing rilo nang li phan anso se lang li phan ison bak alang li phan action and take lo pot nili anso si kurwang thu nang li phan ar dom thuji asini lining samse pik nili phan la sonanga binanga pathera ka pot ining oyo lasi non meli sar phan ta churing rilo la bang nang litum lang vek nai busi meli sar nda rilo nang li phan ke dam tang nang pahai nai busi nili jiglo phelo ka na bori ru bensi non nili phan ke congress pu ke claim po bang phu nai ko bang abang phu tu mang ta nali phan piklang thekbek nai RTI activist Mohan Rongpi lapin arisang huatum tumpreng conference holalong BJP asongalong kachipa ogdona berta kat news asai hemalong berta nangle Nijang Karbianglong Kiparlu constituency sirkya balong pen RTI activist Mohan Rongpi lapen danglok ongdung atum BJP asongalong chipa ogdum danglok Mohan Rongpi laki ahurisi CM Tuliram Ronghangaphan RTI amen pen kachidana bang phulosita piniani kopi koson peloni BJP asongaphan akimi hoksi BJP mate CM Tuliram Ronghang keja ponalong chipa ogdum thulok ahurisi Mohan Rongpi pen RTI alo ateng pen BJP asongotum ki corruption claim piklopura akoi ki pi lapen BJP asongotum Mohan Rongpi aphantami hemtang sam bengjoklo sita nonapor kopi koson peloni BJP along chingbi dunsi BJP asongaphutu Chikup dun thulo Bangso amai long MP Huren Singh be MLA atum Dor Singh Ronghang Vidya Singh Ingleng Rup Singh Tiron EM lapen MSC atum Chitong dun rinti
KFA Tiripia mai phu Arvinas Ronghang amithanga hidialong sokki asai kiklem pona berta kad news along berta nangle non nakai voring abar sai phan chuton kok pen ki reng dundilo lasi ovi kimyatum sai kati ki chihungnang po la sojok Avinas Ronghang pen ovi kimyatum phan sai chuti ki nangji pu kachuning ripon athe sai chuti ki ahin tami isi kaching thora to warlo lasi KFA Tiripia mai phu Arvinas Ronghang ahin pen kaningji pon ki ilitum sai chuti ki ahin anan kachipaduk pen chuklem pluti ali tuji puta thanpo Arvinas Ronghang arit nilitum nilip head branch ahin pen same alang litum marit sok lasi nitum dak Tiripi nilip head branch ahin pen same nitum branch members atum pen itum chingrum si alang litum marit nitum ki phan cherap chetodun la pen jitu non chiri phos se la so hidi la bangen non nitum jage ki kalokada do sar la se nitum un anpen ki chetodun ni phan se nitum borila non malom so por phan berta mong ton ponsna Archak Coaching Institute Difu Karbi Anglong for students preparing for AEET, JEE, CEE, TET and other competitive exams. Archak Coaching Institute offer courses of 45 days crash course for medical entrance exam, 90 days crash course for medical entrance exam, 45 days crash course for engineering entrance exam, 90 days crash course for engineering entrance exam and 4-month course for TET exam. Also our facilities, air-conditioned classroom, smart class, sufficient and highly recommended study materials, free t-shirt and student bag. Hurry at a hometown. For more information, call 700-2781-425/700-2283-004 or call 700-2322-482. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি বেটো কমলা টু খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ চলল হয় পকচকৰ জিনজিন জানাং না ইগাৰ কয় বং মানাই বাংসৰাক থানে পকচকৰ অং Pipono bong. Pipolote. Igar ko ni pokchokore lo timen men do nang nam bidam thani chicha kon elo. Ajo porto lo ke bong. Pharmacy jingkir la po bunan ke. Dam lang no hi ki long bang pu chimini. Pokchokor do wai nang pidun tha. Lada ka tok 24/7 open pu. Zero anteng puluman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arning lewang sitame nilitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahan lo Alon Medical Store Icheng si Karbiang Bongpen kang Pucheng Pharmacy. Labang so pharmacy rake 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji. Lapen kelong le adawai nang li order pikang lote prapjin pen long ponikji. Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang li tumtame Humring non. Anso se kachini jiaphan aber kipya number along Humring tame. Di hinamopi putat berta lamang thulo. Kidamtang Wosik Nipai Kresiani Karbiang Long Autonomous Council Land and Revenue IEM Amar Singh Tiso Lapen MLA Dorsing Ronghang Kaningje Ponatenki Long Lake Jor Kanghua Bang Phopan Hem Kangsam Beng Chokji Pusi Kaningje Sitami Piniarian Chiklo Jon Kiptenglo Sita Nonanta Karbiang Long Nahorjana Longli Chiri Pharu Si Kejor Kanghua Bang Phopan Nep Thek Thelang Mante Karbiang Long Autonomous Council Atumta Laso Longli Kejor Kanghua Long Kachirap Dum Tokokma Alam Ningji Chotpen Asai Bang Thangna Thekdam Long Ledetke EM Amar Singh Tiso Lapen MLA Dorsing Ronghang Kaningji Ponatenki Kichok Chia Bang Phopan Nep Ingnang Si Aronateng Kangsai Ji Pulo Sita Piniarian Ta Chunep Thek Thedetke Karbiang Long Autonomous Council Atum Ajakong Kipok Lu Pusi Ang Thek Lang Daklo Ang pidunia fansi alang li phanta chuning rilo lasi labang so order bangke ahok kali lapen ke labang so order muni da bangke ke me ke hinodo labang so ke hino amuni ta chumsi lahai choklem chodamlo Karbiang Long Autonomous Council fan nong no ke wanje fan
lasi lasona bang pu afan sitame nitum prabjin pen alang phanta kang sai ponji kidnap ponji kado we fan sitame nilitum law and order ahin afan sitame nilitum order pinangkop pon ciri pharu naga tumphan longle kepek pon pu order lasi teron asangho ahin pen labangso ciri pharu alongle kepek pon pu order alu ke paklang thega pot chorolo lapen ke tebon sita insai et pen nilitum lang pondo secretary ARO kadok witum pen pini nitum da konsilong inisi lang pon pamekalo labang so order ke Karbi Anglong Autonomous Council penle ke phaklang pon kali Karbi Anglong alongli inchi sita bangphan pipi puke alamsi ningche chotlo athe longle ki jor kanghwa bang pho phan anta Karbi Anglong Autonomous Council atum chunep thekthi pulote longle ke raikom ji polam ke mathada muni pinlo lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council ilituma CM sar tuliram longhang jase met peda bangke longle bange chinghon pik la sialang li kaita ningye bel geographical boundary area alam lape inter state boundary alam inter district boundary alam lasi lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen ke pathik pondo ciri phokep pen abisilo pulante executive committee along si longle pekunji engela ke ciri pharo siduko lasi ladak penta ilitum klang daklo labangke pichu pai pualam ke lapen ke non border along jasemet peta bang border along abang borlengri killing arong sitame homthe meme Bangladeshi atum holadak don pharo phobak do lapen ke chotolengri tarurong sitame 70-60 Bangladeshi ahem kachikim dolo nilitong record dolo lapen kania tokbi arong sitame Bangladeshi atum 150 houses do hoda lapen non hedjong labang so hoptang bong ladak 180 la horizon along ladak non chikim bomlo lata homthe meme a Bangladeshi atum lapen labang so area pen non 180 bagdo kachikimi lapen aprang pen pangrup pelo tete 1500 bagdo da Bangladeshi adon lok Pinia da berta kila panse kang ton poiklo domi thakmi kurang thu